día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saludada, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Mba'éichapa, mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi, maymáva penemyangekói ha penemomaiteíva pene angirũ Pastor Emilio Vázquez. Péina ñamoñepyrũramo ñane rembiapo ko este día aragua jeýma hína jajepoíramo yvytu pepóre ko'a puhoe popegua, celular rupive. Radio WhatsApp avei ñane acompaña péicha rupi. Péva héra Ka'ay ha Torá. Péina péicha ñamoñepyrũ jeýma ñane programa, ryke'ykuéra. Pepoimimíkena la pene ñeporandu ani la ore abandonaite, digo, péicha ongo napeporandúirõ mba'evéiko mba'éicha jajapóta la programa. He, mba'éicha héra la ñane emisora? Radio WhatsApp. Más 595 985 162 975 upépe pemombóva la pene mensaje ryke'ykuéra. Ja katu hag̃uáicha ja jaipekapeka ha este orepu'akáramo heséngo ja ñambohováita ha nahániramo katu ko no hay caso. Jaha'arõimíta jaheka porãve ñembohovái ha respuesta héra hína ñembohovái. Sí, ikatu hag̃uáicha ñame'ẽ porã ryke'ykuérape porque ne'ẽ jeko ag̃aitépe jareko, bueno ipochymimiãngo oĩkuri aja pero ndekatúi gueteri otopa hikuái la ñandejapuha. Upeichaite niko. Este la ojeporandúva niko hína ko'ág̃a mba'érepa ñande ja'e la Yahshua ndoikoveijey hague la domingo. ¿Por qué dicen ustedes que Yahshua no resucitó el domingo si la escritura lo dice? Mba'érepa ndajeja'éi ñande la Yahshua norresucitái hague la domingo? Porque la Biblia-pe oĩ la orresucita hague la domingo, he'i. Qué péa che. Mba'e, chéngo aporandusénte ko'ág̃a ñane renduharakuérape hína oñepyrũ guive la ñane programa ko'ag̃aitépe ñandépa ñasẽma la Biblia-gui. Ja'émavapa ñande chupekuéra oĩ'ỹva ko Ñandejára jegue kuatiañe'ẽ ryrúpe. Ja'émapa ñande chupekuéra? Che og̃uahẽke nahániri. Ha oiméramo pehendúkuri la ore ro'e la Héẽ, Vaicha tía ñane angirũ Dutari audio pohendu he'i. Ha bueno ha este ha oĩ porãngo ndojavýivo ha'e, ciertoitéko la he'íva. Ha opángo jekatu ñañemongeta jaha va'e hína jaipekapeka jaha vove Bibliami ha jatopáta la mba'épa la oikóva aja. Bueno, taikũmby'imi jeýna péako ñandéko la jaanalisa hag̃ua angirũkuéra la mba'épa la oikuaa pe pe umíva umi díape, umíva umi árape ñambyatypaite voi la este ñambyatypaite arã voi la oiko va'ekue ohóvo. Pe Bíbliape oĩva guive jaanota jaha otĩ cuaderno. Por ejemplo, jaikuaaséramo, bueno, qué día muere y qué día resucita Yahoshua ja'e. Araka'éiko omano ha araka'éiko resucita ra'e. Upéicharamo ñamoĩ ñañepyrũva'erã mba'égui ñañepyrũva'erã. Ñañepyrũva'erã pe mba'e hórapa hikuái o mba'e tiko oclava chupe hikuái. Mba'e hora oclava chupe hikuái, mba'e hora ocrucifica chupe. Ojeipurúna pe término mba'e oñentende hag̃ua aja. Mba'e hora oclava chupe hikuái la kurusúre. Ha upéva ñande jahekáma la Biblia jaanota. Marcos 15, 25 pe he'i a las 9 de la mañana. Héẽ, hora tercera. Upéva he'ise 9 de la mañana hína lo mitã. Que pasa que heta noĩ nontendéi upéva ha noikuaái mba'épa la oikuaa hora tercera, no, upéva ndaha'éi ñande hora he'i. Upéva ndaha'éi ñande okorrespondéva. Entonces nunca no, no, no ndopillamo'ãi aja. Hora tercera, upéva ha'e las 9 de la mañana ryke'y. Ha upéicha añekonta la Biblia-pe la hora hína. Ha la día he'i anga ahecháta, angaite ahecháta ñanda'eiha ñande jakontaháicha hína. Upéva oikóta hína la guyryry hína. Ko'ág̃a órape voi ñañepyrũma jatopa otraháicha. Ha la día anga pehecháta hína. Upépe anga oikóta la guyryry. Peẽ peje domingo ha hína la ha'e oikove jey hague aja, pe ojehecháta. Che mo'ãkue upéicha he'i. Mboy áño oiko che arovia gua'u. Kuaa! Ni nachemandu'avéima he'i ni che kuãre akontávo. Péro ndaha'éi mbora'e. Rico matecito mañanero ka'ay ha tora. Mba'e hora ojecrucifica a las 9 de la mañana. Otro dato, mba'e hora omano. Mba'e hora omano ha'e. Mba'e he'i ñande guéve. Japa jatopa Mateo 27, 46 ha Mateo 27, 50. Peanotákena ryke'y ani ág̃a la amo últimope añe'ẽmbareijyína peẽme ha ndovaleijey la che programa pe peporandu hína. Si no, he'i lo mitã, o sea, ñe'ẽmbareíve hína. Hora novena, 3 de la tarde, muere Yahoshua. Matamína cha, las 9 de la mañana guive osaingo gueve hína. Guyra pedazore. Mba'e hora-pe? A las 3 de la tarde-pe he'i. Divaro. Las 9, las 10, las 11, las 12, la 1, las 2. 6 horas de agonía. Ñande culpa. 6 horas. Ndaha'éi ndaha'éi la bueno eju ápe todo clavaño oĩma no heta ko oipo'o kanko. Heta ojehugua hese. Jehaguyry chugui pe ho'o umía. Ha ndejuruguái umi iganchopápe jeho'opaite huguy che oro. Pe calle de Jerusalén mba'e oñe'ẽrõ omombe'úva ñande la ha'ekuéra orrecibi hague la huguy aja oguatakuévo. Glorioso el nombre de nuestro amado Yahoshua. Gracias, Padre, por enviar a tu Hijo. Aguyje nde ore Ru, embou haguére pende ra'y peteĩmi ikatu hag̃uáicha osaingo ore rehehápe pe reclamo rehe ha ore kúlpare ikatu hag̃uáicha ore ani péicha ropadese kuri ha ani hag̃ua roho pe tata rendýpe ropa. Ikatu hag̃uáicha rojotopa hendie raẽ ha upéi katu rojotopa hag̃ua ha'e rupi nendivéi, papá querido Yahweh. Bueno, este, ág̃a ko tuichaitei mba'e, ág̃a che la aanalizado hína, ág̃a ipukuetei la mba'etekóta ñaanalizáta versículo por versículo mba'e, pues jaháta chupe pya'e porã péicha ipukúta ñande audio. Ha profecía acerca de su resurrección ñande jaikuaa oĩháti profecía acerca de la resurrección de Yahoshua. Oje'ékuri Ñandejára kuatiañe'ẽpe umi Ñandejára rembiguái proféta oñepyrũ oĩ umi Torágui avei kuri ja oĩmimíma oĩtaha peteĩ proféta opu'ãta chupe pe henduarã he'i. Ha ja oñepyrũma oĩ la Antiguo Testamento he'iháicha hikuái upépengo hetaiterei la profetakuéra oĩ este he'i va'ekue la ha'e outa hague. Sí, pa ndaha'éi ha ndaipói otro kuimba'e ko yvy ape ári la Israélpe onase va'ekue guive la he'i va'ekue ijehe Mesías o Mesías. Ni peteĩ noñekumplipái umi umi escritura oĩva guive pe oñekumplipaite hese. La oje'e va'ekue guive la Mesías oikotaha oikopaite hese. Ndaína pe Isaías 53 umíva. Hesete verángo oenfokáne. Te oĩ ohecha hína pe profeta ha he'ína. ¿Por qué? Porque pe ajágui orrevela chupe. Ha Yahshua oĩngo ha'éngo he'íkuri oĩtaha peteĩ señal, peteĩ señal itiémpope, ha'e he'i oĩ peteĩ señal. Tres día y tres noche oĩ haguéicha Jonás pe pira guasu rye ryépe pe y ruguápe. Peite itakuáre pe y onasehágui, el abismo, corazón de la tierra. Péi la y ou hína, pe mar rugua. Pépe oho mitã Jonás kuri omokõ gua'e chupe penemandu'áva, peleémo ne Jonás aja. Ndohoséi hag̃ua oraha he'i Nínivepe oñearrepenti hag̃ua, Jáhguegui odiparamo'ã ha ojupi várkope ha omombo chupe lo mitã ýpe. Omokõ chupe el amigo ballena. Oraha chupe amoite último huguápe. Kilómetro y ruguápe oraha chupe. Ha opa mbora'e osimbolisa hína la Yahshua omanóta hague ha ha'e avei oñeñotỹta haguégui aja. Ha upéva he'i Yahshua, péva la señal tape g̃uarã. Jonás he'i ohasa tres noche, tres días ha tres noche ohasa va'ekue pe pira ryépe. Ha péi pe pira tres días, tres noche oñekumplívo osẽ ha o mba'e tiko ovomita chupe he'i. Onohẽ chupe pe hyepy ijy. Ha upéicha avei che he'i, tres días ha tres noche aĩta pe mba'éicha tiko yvyguy, yvy korasõme. Amína añeñotỹta hína tres días y tres noche he'i he'ise upéva. Pa la señal, señal, tres días y tres noches. Ha upéicha hína este ndikatúi japia upévagui, ndikatúingo ha'éngo mba'éichapa ha'e he'i tres días, tres noches he'i ha ñande katu jajuka viernes ha ñamoingove jeýma domingo. No ha oĩve versículo claro, sí. Eh, ha'éngo he'i péicha ko eh, oĩháicha ko jaguera'y eh, tres días ha tres noches-pe oñeñotỹhápe, yvyguýpe he'i. Eh, pe oĩ haguéicha Jonás upéicha oĩta avei Ñandejára jaguera'y he'i, tres días ha tres noches he'i. Ha opángo ndikatúingo ha'e ou he'i tres días y tres noches ha eh, mboýta viernes a domingo ta mboy día. Viernes guive contátarõ no, ni nunca tres. Viernes 24 horas oreko pyla, pe la ñapa'ãmba loĩta. 24 horas oreko cada día. Un día tiene 24 horas. Ha mba'e ja'ékuri aje'i, a las 3 de la tarde omano. Ha emoicho la viernes omanórõ a las 3 de la tarde. Contando. Viernes a las 3 de la tarde omano. Viernes eh, por la tarde y sábado por la tarde un día. Y sábado la tarde empieza, domingo eh, a la tarde es dos días. Dos días. Lunes por la tarde empieza, martes por la tarde tres días. Entonces oĩ vaipaitéta la la jekonta vaipaitégui aja. Entonces no no concordái la tres días tres noches. Como la viernes omano he'iháicha aveina ya. Viernes a las 3, sábado a las 3, domingo a las 3, lunes a las 3. Ha ha'éngo he'i que domingo pyhareve ko'ẽ mbogue ja ndaiporivéima hague la sepultura. Mba'éicha aja. Mboy día ajuka chupe. Viernes a las 3, sábado a las 3, un día y medio ipinte oĩ ha'e la upéicharõ la entonces ngo jojavypaite aja. Mateo 16, 21 pe Marco 8, 31 ha Lucas 24, 46 pe upépe oĩ la ha'e he'i la tres días. Tres días ha tres noches. Ser muerto y resucitar al tercer día he'i. Amanóta ha aikove jeýta tres días haguépe. Eh, upéicha he'i guive. Mba'éichata la ha'e he'i upéicha ha ñande ja ñasẽ jamoingove chupe un día y medio pe aja. O sea, la religión oroviaka ñande upéva. Nomanói upéicharõ la viernes. Háke upéva. Hmm. Upéicharõ pe Yahoshua he'iháicha ñande hína ha'e voi eh, oprofetisa aja la mba'e mboy díapa omanóta ha mboy día haguépepa opu'ãta, jatopáke ha'e orresusita va'erã aja eh, tres días haguépe. Entonces ñaanalisa porãve ryke'y upéicha mba'épa la oiko va'ekue. Eh, ha'éko ojejearra jahátavo la calendario hebreo-pe. La Pesaj, la Pascua, una vez al año-nte ojecelebra. Upépe oĩ peteĩ error hína lo mitã la Santa Cena he'i hikuái ha ojapo cada un mes aja. No, la Santa Cena mal llamada hína upéva, porque la, upéva la héra teéina noche eh, cena de Pesaj, eh, cena de Pascua. Upéva jaho, upéva, eh, upéva oje Israel ocelebra una vez al año. Una vez al año. Entonces nde cada vez que Yahoshua ocelebra upéva kuri. Ha'e pe el 14 pyhare ojejagarra. Ha'e 15, 14 para el 15 ya. Entonces, upépe la ja ñantende hag̃ua upévango ha ja la he'i ñande Éxodope oĩmbaite upépe la mba'e mba'e diápa ojapo va'erã hikuái la Pésah aja. Mba'e diápa ocelebra va'erã. Ha upépe oĩ ndikatúi la upéva ñande ñamaña'ỹre umíare ñande ja ja ñanu'ẽse la cálculo. Así es. 12 péa ko Pascua ningo este Oñepyrũ pe año nuevo ngo aja, año nuevo bíblico ngo oñepyrũ ocho de abril-pe. Ha'ete verá. Opa otro tema hína, amigo querido. Año nuevo. Pero oreko que ver, sí, porque año nuevo-pe, claro, en el primer mes ojecelebra la Pascua. En el primer mes bíblico. Pe jaikuaarã ipy'apy la ñande, pa la je'i ha'eakue hína. La hora ñamaña ha jatopa hora tercera he'i, ha pe día ko oñekonta otro háicha. La día oñepyrũ la calendario bíblico-pe ha la Yahoshua retãme ha Yahoshua tiempo-pe ha ko'ag̃aitépe mba'e hora oñepyrũ la día. Ka'aru kuarahy oikévo. Ha mba'e día opa al otro día kuarahy oikévo. Ha umíva ndajaikuaáirõ ñanohẽ vaipaitéta la cuenta. Upéva ko lógico. Así es. Entonces la Pascua oje, ojejapo una vez al año, año nuevo-pe, abril, ñamoĩ che ho'árõ abril-pe, ho'a el 14 de Abib he'íngo la Biblia. Entonces oñepyrũ pe el mes 14, ¿eh? Ha este Yahoshua ngo ojapo la hi'última cena upéicharamo ra'e upéva pe eh, upéva pe día-pe aja. Eh, ha'e oikévo kuarahy ja upépe ja oñekambiáma la oñekambiáma la día aja. Muy bien. Eh, el 17 upéicha he'i. Bola día. Dere el 17 la omanórõ el 14 de abril omanórõ. Ha eh, la 3 días haguépe oiko oikove jeýrõ ndaje oikove el 17 he'i. Ha pero mba'e día ho'a upéva. Ndaha'éingo la fecha, ápe ko día hína la tema. La tekóta jahekáta la el 17 la calendario eh, jahochúva tiempo mba'e jatopárõ igustoitéta he'i. No, ápe ko ja'apyrã jaestudia hína. Abril-pe generalmente ho'a la eh, Pesaj la ñamoĩ chupe. Marzo, abril. Ñamoĩ chupe ho'árõ marzo o abril. Umíva mi fecha tante oĩ. Depende py la hi'ajuarã la cebada py la marzo-pe ojejapo hag̃ua la año nuevo ojecelebra hag̃ua. Abril-pe sí o sí ja oĩma. Ha jaasegura hag̃ua nañamoĩ chupe la abril-pe péva la oiko hague aja. La pono jakañy tuichaitei, pero uno de los dos meses. Ahora el mes siempre va a ser Abib, ta no cambiamo'ãi, pero la día ngo hína ñande la ñañeproblema. Día-pe, eh. Bueno. Entonces, ha'e ojejearra upéicha pe pyharépe 14 aja. Jahechami pe pyharépe ha'e oho pe concilio-pe, oñerreuni, ojejearra chupe, ojeraha chupe, upéva oĩ Mateo 26, 57, 68. Ha onega, Pedro onega Jahoshua avei. Completáma ha'e guéve la Mateo 26, 69, 75 pe oĩ upéva. Pe pyhare hína, pe 14 pyhare por lo menos. Pe pyhareve 14 ko'ẽme ya miércoles mañeĩ hína. Pa sería miércoles pio cuarto día de la semana ma. Sa. Pe a la miércoles, cuarto día de la semana. Pehendúke. Pépe este upéva pe día clave porque upéva pe a las 3 oñepyrũta la sacrificio pascual la eh, templo tupao guasúpe. Ha este upéicharamo Una vez al año-nte la Santa Cena. Sí, una vez al año-nte. Una vez al año, cada Pesaj se hace el, la cena pascual, la Santa Cena como le, le llaman los evangélicos, ¿verdad? No, no, no es cada un mes porque la, claro, la, la Pascua no es cada mes. La Pascua solamente se celebra una vez al año y esa cena, Yahushua hizo un memorial y él mismo dijo, haga esto en memoria de mí. O sea, una vez al año, porque él era el Cordero de Pascua. Así mismo es. Ha'e ningo la Cordero Pascua, la ovecha'i Pascua pegua oje ojejuka ha ojehyvy'o hína ñande rehehápe ha mba'éicha ñande cada un mes jajapóta la Santa Cena si la Pascua cada un año, cada 14 de Aviv he'ingo 14 a la tarde, entre las 2 tarde 14 y 15 allá. Tuicha ijavy ra'e aje. Jaha tuecha que upetei oho ñande minuto-pe. Ajepóta parte 2 hína. Ajepóta parte 2. Jahejána guéicha upéva ja'aclara ha jajapo hag̃ua parte 2. Este, upéicharamo Yahoshua pe 14 miércoles pyharevépe ha'e ja este jatopáma chupe Mateo 27, 1, 2-pe. Upéva upe ka'arúpe a las 3 ha'e omanóta hína. Kóva pe órape ojejuka avei la ovecha pe tupao guasúpe. Ha upéva ha'e la víspera de preparación para un reposo anual. Upéva ndaikatúi jakonfundi upéva upe reposo anual, ndaikatúi jakonfundi la reposo del séptimo día-re. Porque mba'éichapa ápe miércoles, jueves oñepyrũta la reposo hína. Ha upéva rengo ha'ekuéra ojapura kuri la oñotỹ hag̃ua chupe oike mbogue jueves. Kuarahy oike mbogue pe jueves rehegua, kuarahy oike oja jueves tama chupekuéra. Ha upe aja reposo tama kuri porque upépe la reposo de Pesaj, de pan sin levadura. Ha upévape la jajavypaite lo mitã. Upépe la ñaimo'ã ñandépy la upévare ja'e ma'ẽ sábado oñotỹ. Al otro día sábado ta he'i lo mitã. Porque ápe he'i oñotỹmarã chupe porque al otro día sábado. No. Reposo. Reposo he'ise descanso. Ha upéva upe díape oĩ dos reposo. El primer día de la fiesta de los panes sin levadura, pe miércoles, miércoles kuarahy oikévo oñepyrũ upéva. Kuarahy oike al otro día jueves aja. Entonces, este ha'e oñeñotỹ ra'e miércoles ka'aru a las 3 de la tarde ko ha'e omano. Jahejáta upépe. Ha péi jaikéta parte 2-pe. Maymáva oñe'ẽva peẽme Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel Paraguáipe hína. Más 595 985 162 975. Ñane programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá. Jajapóta parte 2 del estudio ¿Qué día muere y qué día resucita Yahshua? Araka'etépa omano ha araka'etépa oikove ñande Salvador Yahshua. Jaikéta parte 2-pe.